Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel Perkutut Bako. Kali ini teman-teman, saya berada di lokasinya AKN Bird Farm, akan mereview juara burung kemarin di Liga Putaran kedua, teman-teman. Seperti apa perjalanan dari AKN Bird Farm ini? Mari kita simak videonya, karena AKN Bird Farm ini merupakan salah satu peternak senior yang ada di Kabupaten Sapang, teman-teman, dan juga sering berlaga di Liga NPI, yaitu Liga Nasional. Seperti apa sejarah dari AKN Bird Farm ini? Mari kita simak videonya. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan tekan lonceng notifikasinya. Saya sudah berada di lokasi AKN dan sudah ketemu sama pemilik AKN Bird Farm. Bisa diperkenalkan, Pak, untuk para kung mania yang ada di seluruh Indonesia, Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Aksan, asli Sampang, Madura. Kebetulan saya pemilik sekaligus owner dari AKN Bird Farm. Alhamdulillah, kami memulai hobi perkutut ini sekitar bulan Agustus 2014 dan baru benar-benar fokus di awal 2015. Alhamdulillah, dari hobi ini sudah banyak hasil ternak kami mencer, baik secara nasional maupun regional. Mulai tahun 2016 itu ada Alkalin, terus 2017 ada Sarulkan, ada mana lagi, terus 2018 ada Ambasador, ada Pendawa ya, terus Syahrini, dan juga di bulan terakhir ini ada Mahakarya, terus Mahabiru. Mudah-mudahan apa yang kami lakukan ini, selain memang kami berharap menurut ini menjalin silaturahmi, nambah saudara, nambah sahabat, terutama di kalangan kung mania Indonesia, juga bisa mewarnai perkututan nasional, sehingga perkutut ini bisa ramai, bisa menjadi mata penambahan, mata pencaharian kami, penghasilan kami, khususnya peternak-peternak Sampang. Untuk peternak di Madura ini sudah banyak memiliki dari ring AKN dijadikan materi, Pak. Nah, saya sering menjumpai di peternak itu dari AKN, sangat luar biasa sekali AKN itu. Bagaimana, Pak, resepnya kok bisa diminati burung AKN ini untuk kalangan teman-teman itu, Pak? Pada intinya ikhtiar kita ya, kita carilah tunjukkan yang bekerja bagus. Oh begitu, Pak. Yang kedua, ketelatenan, ketelitian, dan sabar. Oh begitu ya. Jadi karena setelah kita selamin, menurut saya ini kan, saya anggap ini kan seni ya. Iya. Seni peternak perkutut. Jadi kita harus mencari, mencoba. Kalau nggak pernah coba nggak bisa mencoba. Ya walaupun di situ ada pahit manisnya. Ya kami 1 tahun pertama gagal, alhamdulillah tahun kedua muncullah Alkalin. Dan jangan putus asa, dan banyak sharing dengan peternak-peternak yang sudah sukses. Gitu, Pak. Untuk suka dukanya di dunia perkutut ini apa, Pak? Pasti jenengan juga merasakan suka dan dukanya, Pak. Dukanya
Kalau saya lebih banyak sukanya ya karena hobi. Oh begitu Pak. Ya hobi. Kalau dukanya saya agak kasihan, ada temen beli burung lomba, di saya ada bunyi-bunyi, terus ada di temen rumahnya terus gak mungkin. Kita kan merasa apa ya, tanggung jawab moral lah. Oh begitu Pak. Karena orang beli message-nya kan pengen di lomba, pengen berteroni, punya nama secara regional maupun nasional. Untuk ini Pak, andalan yang di AKN itu di kandang berapa Pak? Untuk yang sering keluar burung-burung bagus itu Pak? Kalau bicara 3 tahun terakhir ini N18 anak-anak 18 ini banyak keluar bagus di teman-teman dan di saya juga. Ini kan ada jago muda dan kebetulan hampir yang dibeli teman-teman untuk 1 tahun ini, 2 tahun ini itu turunan dari N18 dengan materi Palem SK36 dan tanya betinanya AKN N17. Oke. Untuk yang diternak Pak, untuk masalah terahnya jenengan itu dari mana saja Pak? Kalau saya dulu awalnya 2014-15 yang banyak itu naga muba, gemilang, ada BMA, terus ada Tras, DOP, terus dulu ada Sen Tuban. Alhamdulillah dari kejadian itu dari kota ke kota, dari materi alhamdulillah banyak mengeluarkan burung-burung nasional. Gitu Pak. Untuk ini Pak, di 2025 Pak, ada enggak burungan andalan jenengan nanti yang bisa ditampilkan di Liga Nasional Pak? Saya nggak berani ngomong karena ada 2-3 burung yang kualitas lumayan, tapi karena masih anakan, masih umur 3 bulan sampai 5 bulan, masih biikan, jadi belum berani. Tapi secara kualitas baik itu jalan, depan, tengah, ujung, dasar suara, irama bagus. Begitu Pak. Burung lah, tapi kan nunggu rezekinya terus enggak sampai dewasa. Oh gitu Pak. Ya karena kami tahun ini memulai dari nol lagi. Dari nol lagi karena baru pembaruan dan 50% basic yang kami pakai 18. Berarti ada 18. pembaruan materi gitu Pak? Ya. Oke. Pakai N18 ya Pak? Ya, dan terakhir 18. Dari ring AKN itu Pak? Ring AKN. Oh mantap, sekarang sudah mulai breeding dari ring AKN-nya sendiri ya Pak? Oke nih. Oh ini Pak, lupa Pak. Kemarin di putaran kedua AKN Berfarm itu jadi juara 1 di putaran kedua di LPS Pak, di Liga Sampang itu. Itu ring AKN. Nah, Di setengah kerek ya? Ya, di setengah kerek itu Pak. Gimana itu Pak? Itu kandang B7, materinya AKN kandang gigi dan betinanya N18. Itu strip pertama N18. Oh, strip pertama itu Pak. Luar Betinanya biasa. yang itu kan betinanya. Karena memang karakter bapaknya burung kecil, burung gerama ya. Secara kualitas bagus. Tinggal nanti prospek kedepannya bisa berkembang apa enggak, lebih bagus lagi apa enggak. Oh begitu Pak. Sekarang burungnya ada di mana itu Pak? Itu dibeli Pak Maim Mas Pup mulai umur 3 bulan dulu. Burung itu sudah hampir mau setahun sekarang. Oh, sudah pindah tangan ya Pak. Ya. Oke, luar biasa. Gimana, Pak? Ke teman-teman peternak, semangat, selalu berinovasi, fokus, telaten, dan sabar. Oh begitu Pak. Oke. Saya itu aja. Ini berdasarkan pengalaman kami itu aja.
urusan maju Juara ya rezeki. ya apa namanya mahal murah itu relatif ya, karena kami juga berangkatnya dulu karena dari walaupun secara kualitas bagus, tapi awalnya kami ngambil di ternak kecil karena memang awal-awal kami lebih ke kualitas dan tidak gereng, termasuk yang banyak bantu saya ngajari breeding Mas Jamil Nagamuba, Mas Nanang Gemilang, yang bantu saya mengajarkan breeding. Ini Pak, kalau teman-teman ingin booking dari anakan kandang AKN itu bisa menghubungi nomor jenengan ya Pak, atau datang langsung ya Pak? Bisa langsung, lebih bagus langsung. Langsung ke sini ya Pak. Oke. Ya. Bisa dapat harga kawan nanti ya Pak. Oke teman-teman. Ini juga Jadi banyak memang ikannya. kami baru mulai tahun ini, mungkin masih minim, baru mungkin akhir tahun ya sudah bisa didengarin produk-produk terbaru dari AKN ya Pak. Oke. karena kami rombak total tahun ini. Jadi sudah menjadi apa namanya? Terahnya sudah dari AKN sendiri ya Pak. AKN sudah 80% sudah AKN. AKN ya. Oke, luar biasa sekali teman-teman. Untuk ini Pak, untuk kedepannya untuk menyemangati Kung Mania Pak. Ada. Sing semangat. Selalu komunikasi dengan sesama Gumania, kalau peternak dengan peternak, kalau perawat dengan perawat, dan selalu belajar, terutama belajar kuburunya, karena di ternak ini nggak ada yang pinter menurut saya. Nanti kalau saya bisa pinter ya pinter untuk hasil ternak saya sendiri. Kalau di orang lain saya masih kurang, masih minim lah, masih baru. Karena setiap hari saya tongkrongin, saya dengarin indukan anakannya, sehingga oh kekurangannya ini, lebihnya di sini. Nah, itu alhamdulillah, dan kebetulan juga dikasih rezeki yang Allah, ya AKN bisa mewarnai perkutan Indonesia. Oke teman-teman, ini AKN Berfarm kedatangan tamu dari Sumenep, Bapak Sefu, bos muda ini teman-teman. Dari Sumenep ini, jauh-jauh dari Sumenep ke Sampang ke kandangnya AKN Berfarm untuk memborong atau membeli burungnya dari AKN. Gimana Pak, kok bisa tertarik ke AKN Berfarm ini Pak? Terus terang kami ya dari Sumenep sangat tertarik sekali dengan burung perkutut dari kandang AKN ini, karena kami mengetahui dan melihat bahwa dari ring AKN ini sering menjuarai baik di tingkat provinsi, daerah maupun Nasional ya. ya. Maka dari itu kami sebagai anak muda yang hobi tentang perkututan ini, kami ingin bagaimana ke depan menjadi dan mewarnai perkututan nasional ini bersama dengan AKN Pak Jaksan ini. Oke, mantap. Kalau boleh tahu nih Pak, jenengan beli perkutut di AKN Berfarm ini berapa harganya sih? Biar teman-teman pemula juga paham nanti. Kami memulai di perkutut ini di angka 25 juta. Luar biasa teman-teman. Dengan sudah ada nama burungnya Pak. Kayaknya kemarin burung yang sudah di booking itu juara ya Pak. Kemarin juara 10 yang sudah bebas karena memang pemula, karena kurang rawatan, kurang mekaniknya belum punya mekanik. Begitu ya. Jadi pemula sehingga kurang bunyi. Alhamdulillah monter juara 10 di Liga Sumenep di kelas B bebas dengan nama burung Silir. Silir. Oke, mantap. Dan tadi Pak, alhamdulillah ini juga hari ini men-take over anakan kandang N12. Ini kemarin juara 2 di Liga Sampang dan barusan juara 1 di
ada dinilai di Pengalengan. Di nomor gantangan 100 itu, Pak? Di gantengan di kelas hanging gantengan nomor 33. Oh, di hangingnya ya. Ya. Oke, mantap, luar biasa sekali teman-teman. Nama burung Jaya Agung. Jaya Agung, oke. Barusan juara. Mudah-mudahan bisa membawa nama Haji Saiful Sumetep ini di kalangan Tumbania Indonesia. Oke, mantap, luar biasa sekali. Nah, burung ini masih umur 4 bulanan. Oh, masih muda ya, Pak? Muda. Oke. Jadi teman-teman yang ingin burung lomba bisa hubungi Mbak Aksan ini selaku owner dari AKN Bird Farm, teman-teman. Dan ini contohnya Bapak Saiful ini dari Sumeneb jauh-jauh, teman-teman, sudah bisa booking burungnya Pak Haji Aksan ini dengan harga fantastis juga, yang insya Allah burungnya nanti muncer di lapangan. Oke, terima kasih Mbak Saiful. Ya. Ini teman-teman, tadi juga juara nomor 5 Raas Bird Farm ini. Gimana ya? Alhamdulillah barusan Ada teman meskipun burung kurang bekerja babak pertama dan kedua kurang bunyi, alhamdulillah babak 3 dan 4 lumayan maksimal, meraih peringkat nomor 5. Ya, alhamdulillah dengan cuaca yang agak ekstrim tadi ini. Ya. Untuk terahnya burungnya dari mana itu ya? Cerahnya burungnya atas-atasannya ini saya dulu pernah ngambil di AKN, bobol kandang itu Surban Putih, terus beli lagi materi-materi lainnya dari AKN. Rata-rata AKN semua lah untuk materi kandang saya itu. Begitu ya. Iya, dari N15 ada N17, lalu bobol kandang Surban Burung empat Putih, warna. burung 4 warna itu dulu punyanya AKN di Ini dia dapat benda aja emang. terus materi-materi lainnya juga ambil dari sini, dari kandang N15, N18, ada N17. Itu semua saya otak-atik. Otak-atik semua, alhamdulillah berkat didikan AKN ini saya lumayan bisa ada yang keluar burung lapangan, burung nasional, ada putra mahkota Malang, ada Kalimaya itu di Bali. Ini ada sekarang muncul di Bali juga, dibeli Haji Yusuf AIS, barusan dapat nominasi 10 besar di LBB dewasa senior. Oke. Liga Dan Bukit Bali. Hanging nomor 3 barusan di LBB Bali. Alhamdulillah ya. Ya begitu Mas Hosi, sekedar informasi saja bahwa AKN ini adalah tempat materi-materi handal. Oke, siap. Ya. Terima kasih. Terima kasih untuk bos AKN. Nah, ini Baksan. Dan ini ujung tombaknya ini. Bos Arista ini. Gimana Bos untuk di AKN ini Bos? Kalau saya bagian tempur aja, Bagian lapangannya. ngerawat burung, Oke. tim sukses. Dan monggo siapa yang punya bagus silakan hubungi saya untuk tingkat LPI. Oke, siap. Mas Fosi. Iya.